Šaj te počmina? Čhavge tumare Kuranja, Suretul Ali Imran, 181-to avdive, da ti čitingjem 180-to, avdive 181-to, hari po hari završinaja i sura taro Ali Imran. Panda 20 ajetija, 19 ajetija potočno isi amen. Neyse. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله في كتابه الكريم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله العظيم. Džemati muslimin. Allaheskoro rahmeti, Allaheskoro bereketi, Allaheskoro magfireti upral tumende, upral amende neka ovel, inšallah. E Ramazaneskoro rahmeti, e Ramazaneskoro bereketi, e oručeskoro bereketi upral tumende, upral amende neka ovel, inšallah. E Kuraneskoro hidajeti upral tumende, upral amende neka ovel, inšallah. Ja Rabbi, ker amen taro odola koj o Kurani pravilno ka čitina, ker amen taro odola koj o Kurani pravilno ka haljova, hem ker amen odolendar koj o Kurani pravilno ameli, jani ki praksa, ko amaro dživdipe ka ana. Ja Rabbi, de amen sastipe, vestipe. Ja Rabbi, de amen sabri, te šaj barem jekh puti, barem jekh puti ko amaro dživdipe o Kurani hatma te kera, savi hatma te kera, te nakhava jekh puti o Kurani, ki odoja čhib so amen haljovaja. Barem jekh puti kera amen dživde, saste, veste. Tumen džanena, akava proekti anavkerdo Čitingjam i o Kurani, duj berš sar so kerela buti, duj berš prodolžinaja amare proekteja, reslem ko Suretul Ali Imran ki krajka, dikhena duj berš lele amendar duj sure, ili pa trin sure vaker, jekh taro najbare sure taro Kurani Azimušani. Inšallah, o Allah dželle šanuhu panda poviše dživdipe, panda poviše sastipe te del amenge, pa te šaj akava Kurani te završina. Amen ked počmingjem akava proekti odole pandže šove dženen sar mislingjem o Kurani šove efta masekonge najkasno ka završina. Ama žalosno duj berš sura Ali Imran arakhlovaja panda. Soske mangaja o Kurani pravilno te haljova. O rekordi taro Kurani jekh puti hatma te kerel pe tano 7 sata 45 minuti. Znači, negde ka dži ko 8 satija. Rekordi tari hatma e Kuraneskiri. Počmindor taro Suratul Fatiha, završindor ki sura Nas. Znači, 8 satija. Ked akava kerde rekordija. Natprevarija kerde o hafizija, koj posigate ka završinel o Kurani. Agjaar da o rekordi i kerdo svetsko rekordi, 7 sati 45 minuti o Kurani hatma te kerel pe. Amen duj berš sura Ali Imran, ama o cil e Kuraneskoro nane o Kurani te nakhave, a te na haljove. O cil e Kuraneskoro nane ki godi te sikljove, a ki praksa te nane. Amen vakergjem, irati da vakergjum, preirati da vakergjum, te trebela panda poviše puti ka vakera, sa dodeka tumen na haljovena, akava me tumenge ka povtorina. Uslovi bašo dženneti, jani ko dženneti te khuve, nane uslovi o Kurani ki godi te džane. Jani sebepi soske tumen džanena o Kurani, ili pa koj džanela najviše o Kurani, ov ko dženneti ka khuvel, nane uslovi. Ko dženneti odoleske najdela. E soj, hodža efendi, so kergjan amenge akana? So vakergjan? Uslovi ko dženneti za te khuve tane, tano koj poviše tumendar o Kurani ki praksa ka anel. Koj poviše e Kuranea ka dživdinel. Badijava jekh hafizi te džanel o Kurani ki godi, ama lestar nijekh ajeti ko than te na anel. Badijava. So hodža uljan. So te uljan hodža, ama nijekh ajeti ko than na anea. Savo hodžaluko isi tu? A okotar jekh obično manuš trin ajetija čitinja, o trin ajetija ko than anela. Jani dživdinela le, dživljakerela le. Ko akava momenti avela mange i o Hazreti Ebu Bekir radijallahu anh, avela mange ki godi, ked pučle le kobor čitingjan o Kurani, me celo životo čitingjum Suretul Bekare. Ha, celo životo Suretul Bekare. Ha, avdive hafizija 7 sati 45 minuti, tu celo tiro životo nakhagjan Suretul Bekare. Jani 270 ajetija vakeren tumen, otprilike. 286 ajeti, tamam? Pošukar hafizi ulen banda, ja. Ja, siklilen. Celo životo jekh sura nakhagja. Hazreti Ebu Bekir radijallahu anh. Ked pučle le soske, sar dži akate resla, sar celo životo jekhe suraja, jekh ajeti, dodeka na anava sine ki praksa, dujto ajeti na čitinava sine. Ha. Jekh ajeti dodeka na anava sine ki praksa, o dujto ajeti na čitinava sine. Ja, soske o ajeti ka ovel opterećenje upral tumende. Te džanen ajeti, a te na anen le ki praksa, eke odova ajeti ko ahireti tumendar hako ka rodel. Ka vakerel akava siklilo ma, ama ki praksa na angja ma. Ajeti akalestar isi. E džehennemeskiri potpalka koj ka oven? O alimija. Irati čitingja, irati. O ajeti. So ka keren o alimija tumenge. Suretu Tobe sine 34, 35 ajeti, Suretu Tobe. Ola ka oven potpalka e džehennemeskiri, agjaar li, te setinena tumen o iratutno ajeti. Koj ka ovel? Odola o sveštenikoja, koj tane sveštenikoja? Odola koj predajnena i religija, bez razlika dali taro jahudije, bez razlika dali taro hristijanja, bez razlika dali taro muslimanja, o sveštenikoja kola e manušengere hakoja ka han. Jani kova i religija ka manipulirinen. Pire koristenge. Soske? Pire koristenge. So ka keren pire koristenca odola manuša? Odote ajeti vakerela ka keden o zlato hem o barvalipa, jani o srebro. Srebro hem zlato. So ka keren? Gomila. Ka keden. Jani, tumare hakoja ka han, em lengoro barvalipe ka barvalipe. Eke, ja, sar amen, Jasini čitina. Tumari da budi ko Jasin. Te na čitingjem Jasini. Haljovena, na samo Jasin, mevlutija, na samo mevlutija. Kurani. Hatme, hatme. Hatme mulenge. Javer puti hatma mangava te den mange. Na, ja, Jasinencar na zadovoljinena man. So 20, 30 evro. 200 evro? E, valla, 20 evro. Hatma ka den mange. Ha? Imamen ka uštav e mulenge ka čitina. Ma čoren. Ma hovaven. Klanjinen namazi, postinen o masek Ramazani, ked ka avel o masek Ramazani, postinen. Sa e muleske čitinen. Sa e muleske, ka dža ko grobo, ko e muleske. Sevapja, ođe sevapja, kazandingja, brdo sevapja isi tumen. Sevapja isi tumen, ama katar manipulirinena. A, katar, tari javer strana, ama sevapja mangaja, hodža efendi, bizo sevapja nane opstanok. Ja, kaja dunjaja. E, o Kurani amen akaleske siklilem le. Soske? Manifestacije te phrav. Me agjaar vakera, manifestacija te kera. Jani sunneti ka kera e čhave, Kurani ko koj. Ha, sunneti e čhave. Čhivela li nešto tumari godi? Tumari godi čhinela li? Sunneti e čhave, Kurani. Ker ka kine, Kurani. Ked ka želine tu Kurani. Samo za manifestacija. I halilem li taro Kurani, halilem li nešto? Arapski. Javer puti engleski ka čitinav tumenge, mesto arapski engleski ka čitinav o Kurani. Ili kineski. Najšukar kineski, pošukar zvučinela. A palem ljubovno čhib, bravo, francuski. Francuski poljubovno, poromantično. Javer puti ka ušta francuski ka čitina, romantično to. Soske agjaar amaro životo da na džala. Phralalen, o Kurani čitinela pe te haljovel pe. Akava Kurani alo te vospitinel amen. A za te vospitinel amen akava kitabi, soj uslovi? Te haljove. Te na halilan, sar ka vospitinel tu akava Kurani? Inšallah, halilem ja. Panda kobor isi amen? Ma te počminava ajeti. Nejse, ako dukala ma ko mo kalbi. Akana sigate nešto bičhalgjem ko ačhave. Ačhave. Ko Facebook bičhalgjem nešto.